Unit Pengumpul Zakat Bank Kalsel terus melakukan program pemberdayaan sektor ekonomi dalam upaya membantu bubuhan pelaku usaha kecil untuk bisa memiliki tempat usaha nang layak wan higienis. Salah satu upaya yaitu membantu pedagang nang tergolong warga prasejahtera di Banjarmasin melalui program Rombong Barakah. Unit Pengumpul Zakat Bank Kalsel terus melakukan program pemberdayaan sektor ekonomi dalam upaya membantu bubuhan pelaku usaha kecil untuk bisa memiliki tempat usaha nang layak wan higienis. Salah satu upaya nang dilakukan Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat adalah membantu pedagang nang tergolong warga prasejahtera di Banjarmasin melalui program Rombong Barakah. Ada tiga buah rombong nang akan diberikan pada warga prasejahtera tersebut. Tiga buah rombong nang diberikan ini diserahkan oleh Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin, didampingi Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi di halaman belakang kantor Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis, 14 Desember 2023. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin wayah ditakuni memadahkan, bantuan rombong ini merupakan bentuk kepedulian Bank Kalsel terhadap pedagang nang tergolong masyarakat prasejahtera untuk memiliki tempat usaha nang layak wan higienis. Di tahun ini, ujar Fahrudin, sudah ada sembilan rombong barakah nang telah dibagikan. Fahrudin berharap bantuan ini akan membuat usaha mereka tambah maju wan semakin berkah. Jumlahnya ada sembilan sudah kami laksanakan tahun ini, dan selama 2023, insya Allah tahun depan akan kami coba tingkatkan lagi. Ini seiring dengan, insya Allah akan semakin membaiknya kinerja Bank Kalsel, akan semakin keuntungan Bank Kalsel semakin tinggi, sehingga pegawainya bisa lebih sejahtera, sehingga masih banyak juga yang bisa kami berikan untuk pedagang-pedagang yang membutuhkan bantuan. Harapannya ini apa, Pak? Harapannya kepada pedagang? Harapan kami, mereka bisa lebih, apa, berjualan dengan lebih nyaman, higienisnya menjadi perhatian, dan lebih layak lah sarana mereka berjualan. Untuk mendapatkan rombongan apa caranya, Pak? Caranya, kami di Bank Kalsel sudah membentuk satu lembaga, badan apa, UPZ, Unit Pengelola Zakat. Pengelola zakat ini yang menghimpun seluruh zakat pegawai Bank Kalsel, dan ini adanya di tempatnya di lingkungan UPZ kita, dan mudah-mudahan ini bisa membawa keberkahan bagi para pedagang dan, apa, ini karena duit zakat, jadi kami mengumpulkan zakat, infak, sedekahnya di sana. Dan kemarin juga waktu kita juga menggalang dana untuk Palestina, banyak yang bisa kita kumpulkan dari berbagai. Jadi semangat. Hairul Rahman, salah seorang penerima rombong nang merupakan pedagang nasi kuning di kawasan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, menyatakan rasa syukur wan terima kasihnya atas bantuan rombong barakah ini karena bisa memudahkannya untuk bajualan sehari-hari. Hairul Rahman berharap Bank Kalsel bisa selalu membantu bubuhan pedagang agar bisa meringankan dalam berusaha wan meraih rezeki gasan keluarga.